السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم. اليوم راح نزيد نفهمكم على المعرض تاع برج بوعراريج le 1 مارس 2023. اي واحد عنده نشاط ذو طابع تجاري، soit راك dans le commerce de biens ولا dans le commerce de services. في ال commerce de biens كامل، اي واحد يخدم حاجة هو اللي يخدمها ولا هو اللي يبيعها، مرحبا به. كامل les activités، تبيعوا الماكلة، القش، ال cosmétique، تخدموا عندكم une marque de cosmétique، ديروا ال cosmétique bio، le meuble، l'électroménager، كامل مرحبا به. ولا dans le service، راه عندكم des agences publicitaires، des agences de voyage، عندكم les maisons d'édition تاع الكتابات، les presses électroniques، مرحبا بكم. C'est simple، via فيسبوك، ديروا via فيسبوك ولا في numéro téléphone، ديروا un premier contact، تهضروا معنا، نبعث لكم un formulaire d'inscription، نفهموكم كيفاش راح يكون la procédure d'inscription. وهي c'est simple، عندكم un formulaire تعمروه وتعطيونا des informations تسمى تاع l'entreprise ولا ال commerce تاعكم. اول حاجة راح يكون عندهم contact direct مع ال client اللي موجه له le bien ولا le service، تقدر تهضروا معاه هنا تلاقاو، soit راكم dans la vente de détail ولا la vente en gros. Deuxièmement، راح تبروفيتيو من une visibilité immense grâce à nos plans médias، la couverture تاع ال média locale تاع برج بوعراريج. درنا شوية marketing d'influence وراح نديرو des campagnes publicitaires à partir du 20 février pour attirer les visiteurs، que ce soit des visiteurs des particuliers ولا des professionnels في ال secteur تاعهم. وراح كي نكملو خلاص نديرو un clip، un film، نسميوه un film الكامل les participants. تقدر تهدر en bref على l'entreprise تاعك ولا على ال commerce تاعك. كي يخلصو خلاص نديروه en ligne، تدي نتا اللي. كلمة أخيرة، مرحبا بكم، رانا في برج بوعراريج، عيطوا لنا ونتفاهموا، ما كان حتى مشكل.